Primeiru-Ministru alerta prezensa intelijénsia artifisiál fó ameasa ba demokrasia, liuliu atividade jornalizmu iha Timor-Leste. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão partisipa iha Fórum Diálogu Dili tinan 2025, ho tema Impaktu husi Intelijénsia Artifisiál ba Liberdade Imprensa no Média. Artifisiál intelijénsia nu'udar mákina ne'ebé imita kapasidade umanu ne'ebé fasilita mós servisu ho lalais liu. Maibé iha diskursu xefe governu husu atu regula utilizasaun no dezenvolvimentu intelijénsia artifisiál iha Timor-Leste, tanba ho prezensa intelijénsia artifisiál bele fó informasaun falsu ne'ebé bele fó ameasa ba demokrasia iha Timor-Leste. Intelijénsia artifisiál ne'e, ita bele ona utiliza hodi hakerek notísias. Hakerek ba. Maibé, ne'e tau iha risku jornalista sira-nia profisaun. No bele prejudika sustentabilidade finanseira husi ita-nia ajénsias no organizasoens de komunikasaun sosiál. Ema soe hela be ita hakarak halai ita-nia mundu oras, ita mak monu. Hasai tiha imi-nia profisaun jornalista ne'e tenke sai husi ulun. Labele uza de'it artifisiál. Podér, kbiit i informasaun bele pasa husi ita-nia povu ba fali númeru ki'ikoan ida husi emprezas estranjeiras ne'ebé kontrola internet ohin loron. Ne'e sei enfrakese liután ita-nia demokrasia, ita-nia koezaun sosiál, to'o enfrakese ita-nia soberania. Tanba ne'e mak importante ita regula forma oinsá utiliza no dezenvolve intelijénsia artifisiál iha ita-nia país. Atu nune'e ita bele proteje demokrasia ho liberdade ne'ebé ita luta maka'as atu hetan. Utilizasaun intelijénsia artifisiál ne'e realidade ida ne'ebé sei muda ita-nia sosiedades. Maibé ita tenke orienta no kontrola mudansa ne'e. Ita tenke halo buat ruma hodi proteje liberdade de espresaun ho ita-nia sosiedade aberta ne'e. Importante ba imi, ba Konsellu de Imprensa. Ita tenke garante katak teknolojia serve interese públiku no respeita dignidade umana. No ita tenke garante katak intelijénsia artifisiál sempre opera ho supervizaun umana. Intelijénsia artifisiál tenke apoia jornalizmu, la'ós atu substitui. Ita labele konfia demais ba IA atu konta ita-nia istórias, no labele halo sai fali hanesan ferramenta ba manipulasaun polítika. Xanana Gusmão hateten, Timor-Leste presiza hadi'a literasia dijitál no mós sensibiliza komunidade sira kona-ba perigu husi prezensa intelijénsia artifisiál nian. Literasia dijitál la'ós de'it tama online no utiliza internet. Maibé atu garante katak timoroan hotu hetan informasaun, ida-ne'e sin, ita uza ida-ne'e atu timoroan hotu hetan informasaun no iha asesu ho konfiansa atu partisipa iha vida públika. Ita hotu tenke servisu hamutuk hodi harii demokrasia dijitál. Ida ne'ebé bele reflete prinsípius husi ita-nia luta hanesan justisa, igualdade no dignidade umana. Falta koñesimentu komunidade sira-nian ba literasia dijitál iha Timor-Leste sai difikuldade ba komunidade sira atu separa informasaun ne'ebé mak falsu no kredivel. Romualdo Neves, Luciano Amaral, GMN.